Nibwega Muthuri, MC wa kuorotwa ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru Zipora Kinya na umwe wa arungamiri ba arigitani niwe Moses Bayeni anibonanitie kurega kunganirwa kwao ni kuthamwa kwa ariti ngugi thirikari-ini ya Meru bakiaria baugite kuthamwa kuria gukuoneka ni njira ya kuanthinja ariti ngugi baria bati kugwata mbarunga bana kawira ngerekano ni bagutariria kuthamwa kwa John Nanga uria bakuga ari thamwa ni untu bwa siasa cha Meru kahitini ukaune borotete baria bakuoneka bagitithirwa nkathi bakiuga bainge bao kinya batena kira gikwendekana kenda bethirwa bari itine biria bakunenkerwa chikwete na approximately chikwete ng'ombe 20 anyoko ng'ombe kama 20 liters ngiri magana jeri lafuri milioni inya ire chanto boru ko chumbete kura ni migambo ya mwenda mukindi ura ne mukaririgite wandiri yoruko igoro rarachumirite gutariria sarira bokurukira tarimi bang'ombe sheria ntereu ni kwithira bamwe barimi ng'ombe ciao no kachigutotoro ni untuchite mtinda wa murimo jwa ngozi na ndina MC wa kuorotwa kirebunge ya Meru Zipora Kinya wijekene ta ZDK na umirite kwarira kiuntu giki akiona ni akemeneria utongeria bwanga bana kawira mwangaza bole akuga ne bodho kugere uritingugi gavana riria agwikira budget ye kweja na ng'ombe akaeja mtu mwe ng'ombe mwe gi sub county agachoka akorirwa igutethia antu bara baina ng'ombe igakua ng'ombe ikuite ng'ombe 20 na ntiraigwa ng'ombe kinye mwe ikitwe ndene yo area yo ruko ndenda kuga thirikari ikietu mitukuga thirikari witigwa nombi na ikietu mitukwira wananchi ba Meru na antu ba Kenya in general kawira mwangasa na aremi ngugi no ntutumba kuikira budget ya kuraira mtu mwenyo ng'ombe ndene ya sub county kantura uchoka urekeria ng'ombe 20 cia baraba inacio batikwenda kwewa ikwa utikweja na services cia extension nkorokize ndike inaugite kirirwa ngiruro rimi bwandithia gabana mwangaza aditiria ritinguge barabara ko bisine aleta bangi babero barabate na kadhalika kulita ngugi kawira mwangasa gutonyo bisine aritira director uria we ngugi ya kumenyera ngugi ugwitwa David Mugambi a PhD onda amurito ofisi neu amuikia Kaguru Mugambi utengugi arita Kaguru no tutengugire Kaguru ajukia muthaka utiqualified na grapevine na oni kuga ikase ni omurega baichu amunenkera ngugi ya director livestock na veterinary services ngugi ire anene bakumba kurita ndene ofisi eu ikurita mbeca bakiuga bakuthithia mantu no tujo bathithitie Moses Bayeni ura ni mukarigito wa kiama ke Union of Clinic Officers ya Meru nawe agishumiria kumenera wathani bwanga bana mwangaza akiuga ntukwe mwake korokete John Nanga urora rabisa munene worungamiri bogi mubumwingi ya Meru kanya kauna reberwe akiuga kethraga kinenkroge ura kugorora jukiria kanya kau kinya kithomo kya kwithira kadirito bisine ya mantu jege ugima bamwingi atina kyo kwithira director of public health narombe kurutwa bisine na kitika kwamba kwithira kithano mtu tibithiti nyamantu ya public health with tremendous respect ke officer orombe wikira ke gitikira atibithitie mantu ya public health na kitika director public health is a technical position na kitikiri kithaki na qualifications ira mtu abatere huku matio kiambere no bati kwethe na masters ki public health na our brother atinio na mtu orawe batere kwethe ite kia director public health no the kin direct baba and officers were in there na no bateri okare the vision ya public health department na ndemba yena na MCA ZDK bakimeneria mwandiki wa kaunti ya Meru kiambia theru uraba kuga nethirite kinyange thirikari je mono bunene do not dilute public service no to political interest batu turi political na ratu kuruta ngui tutibatere kwiro iwe ngavana ni mama nikendomba kuendelea kuruta ngui na mwire kwena reason why kwena training na antu bata kubwithia professionals different daktari wa ng'ombe atumba kwa treat binadamu the same way tutumba kwa accountant ni tutithomete manto ya accounting therefore itukuria
the hand of public service. Kindly, my brother, do not dilute service delivery. Kiambia theru akinyangite thirikari kaunti ya Meru mwanka ikagare gakinyangwa ruju. Lakini ndenda kubera their days are numbered. Kawira Mwangasa atigwa kinyambi even after tukuringa kura cia kumwinga no agwita obisi na ukinyanga obisi. Mkuruki Mbayena aruga thirikari ya Gavana Mwangaza ukarunga mokari okauga uma uri muriti ngugi wa thirikari jinoko chenche wa kirituro giaku kia ngugi. Transfers itiochi o punish aritiba ngugi. Secondly, bondela go punish aritiba ngugi babo ba punish. The next thing ni apathi na ngugi reme kurutika. Thai tuone thiki kameme mo na TV imwe mandaitari amwe ataka lazimithukua kwenda ndawa kumislead the public, whereas Bauti Boma na the opposition ya correct. Muthiene ni romba de MCAs NDK kirebunge nene ya seneti ati baba nogokeria Gavana uju Mwangaza akiuga kinyaba keja kumuchokia kaire bota MCAs bari na maita jatandatu ja kumwinga tobisine na ko boba tethra bakinoga nonto tongeria bowene bothuku Kinya mawakiri jara jejere ntukwira jejere ija atigera jauga makosa jara kawira Mwangasa athithitie nyaba batiumba mutetera na kinya senate itiumba tetera menye jara kawira Mwangasa athithitie nonto no kuigwa akariura bakurira no kuigwa nteto icionthe ciena evidence na irio ndenda kuromba senate yetu e Kenya bakejo tucokeria kawira Mwangasa bamenye kawira twina maita yange jatantatu ja umwinga tukamwinga bachokia tukenga mwanga maita jau jonde jatantatu jathire kenda tuja kwira Meru windinda wa best itwagereria kwinga senate igicokaia kinya thana na mbeca inyingi aguthiuruka acio na kiondo no ntondigwa aithiuruka acio na nkunia inkwenda kuromba senators betu ibare mbeca iwethere ibaba gwikirwa kaibange ibare na bare buru na bamwinge kuma gicigo mbunge kia Southiment nke reporter ndo chawero weekendi ria kwa rieto ni mutugi kare.